Risa kay Nanay Aileen Ligang kan Bagong Puok Rawis, Legazpi City ang kaugmahan na may gamit ng pang-eskwela ang sayang 9 anyos na aking si Divine. Istorya niya, puun kan pandemya, pauro ekstra na sa nakitrabaho ang sayang esposo. Kaya ngunya na maabot na kralasihan, problemado na naman daa siya kung sain mako ang budget para sa gamit pang-eskwela kan sa iyang mga aki. Alagad huli kang pigkundusir na gift-giving activity kang Naval Force sa Southern Luzon, Philippine Navy, asin ako Bicol Party List kasuod mang hapon, dain niya na dain ni po problemahon. Sa lahat po nagbigay ng blessing sa mga anak namin. Maraming salamat po lalo po sa mga stakeholders, sa Navy, sa Naporsol. Maraming salamat po. Malaking tulong po sa amin. Ang 10 anyos na si City Atasha Arevalo ug mama na napili siya na maging benepisyaryo ka nasambit na gift-giving activity. Masaya po kasi po may mga gamit na po kami pang school. 48 pang kaakian gikan sa Barangay Rawis ang natawan man in school supplies. Apuera kay ni, may pigpanauman sindang bath soap, water containers, tumbler, mga pagkakan asin vitamins. Ginibon aktibidad sa Naval Station Julhasan Arasain Multipurpose Hall Naval Force sa Southern Luzon sa Rawis, Legazpi City. Malaking part ito sa mga bata na kahit isa ganitong paraan, napiplease natin sila, nabibigyan natin sila ng simpatsya na hindi lang more on yung education nila yung concentration, pati ito, yung pag-extend ng help ng mga stakeholder po. Sigun kay Captain Gregory Gerald Fabit, Commander kang Civic Military Operations Unit Southern Luzon, parte ang aktibidad sa saindang taunang meet and greet sa saindang stakeholders siring kanako Bicol Party List. Obheto manda kan aktibidad na makapagtaong kaugmahan asin tabang sa kaakian urog na itong magikan ng gad sa tios na pamilya. Sa rumanday ning paagi ninda nga ni maipamati sa komunidad na bakusan na ang seguridad kan nasyon ang pigtututukan ninda, kundi iyaon man ang saindang pagmakulog sa mga namamanwaan. So nandito po yung mga stakeholders natin para tumulong sama-sama po lahat. So in our very own little way, in our very own special way po, kahit napakaliit lang po yan, pero pinagsama-sama po is malaking bagay po. Lalo-lalo po, natutuwa po kami, nakikita namin yung ngiti ng mga bata. Asigurasyon man ka na Bicol Party List. Bilang saro sa mga stakeholders kang kumandansya na padagos sindang makikipagtabangan sa mapigbubusog na advokasya. Asin mga programa kan Naporsol urog na kun madara ning pag-uswag asin karahayan sa mga Bicolano. Napakagandang adhikain na makatulong sa ating kapwa, especially dito sa Bicol region, at ito din ang makakapagbigay ng inspirasyon na nakikita na tayong mga Bicolano ay nagkakaisa tulad po ng minimithi ng ating butihing congressman na si Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalon. Mientras tanto, kasabay kan aktibidad, nagkaigwa man ning signing of Pledge of Commitment ang labang stakeholders kang Naporsol. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.